Hello, dear student, bahai tongbai khaklayo jotono kahano tongna hanai. Kisah bijini bagai video upload khalanya rok leri thangka hangke tini hai kisah jora manpima bai ma phayuka. O sigango khaksa question paper solve khlaiga tini te khaksa khlaina hanai nol nebo sigango tesa nukjak phiyuka. Hingke norok nai tongbi abo ang tabuk nai hingke singobo Puila eme kok borok entrance angfru je question faika a question tui ang tabuk norok no bini answer rok ba soisoi kifilmu sana nai tong. Hingke जों total थांनाय part 1 no जों नायखा 26 question aroni जों solve खालायगा hingke जों tini 27 ni simi start खालायनाय. Hingke 27 question number जों tam nukhangke khong kothmayung. Bo kothmayung swikrungni mungtong khong kothmayungo bo kothmayung swikrungni mungtong ni phayongke Rabindranath Tagore, Sharotchandra Chattopadhyay, Nandakumar Debarma, Bankim Chandra Chattopadhyay. Hingke amungkha Bankim Chandra Chattopadhyay. Tang hingke oro जों khong kothmayung hingke prokriti eba hafarno godalai swijak mano hingke a jagao Bankim Chandra ni bai kok surchajagoi sajagong hingke Bankim Chandra bo khoroksa prokriti প্রেমিক কবি সাজাও মানে হাপার তাপারনো হামজাকনাय hingke o jaga Bankim Chandra ni kok swijak जों manba surchajak haita hingke abo answer na D. Khongko thumayungo Birchandra Tripurani rengmari bosuk hingke जों khongko thumayungo Birchandra Tripurano aroni nayok haike जों nugo hingke a jagao bini rengmari bosuk hingke BA MA IA BCom hingkayo hingke जों a jaga saimano bo BA pass khlaijak economics kaisa subject no tui economics subject nawi bo porijak hingke BA pass khlaijak economics subject no tui hingke oro answer na A. Hatai hapung go nasik naiba hamjak kotal haise nuksio o kok butang bo kothoma bo sani harjak kha hingke abo jalai topupu kothoma bo sani abo jefro monai bai dukmali borok bolongo nakchi bubar de natam de amlai khak nakchi bubar maybe nakchi bubar da amlai khakna hanai thanglai mani hingke afro dukmali no riganai chungjar abo hai blau chungjar no gui abo khai kok khitari samani monai hatai hapung no nasik naiba hamjak kotal haise nuksio mane bono naithokjagoi abo haike surcha sagata hingke abo jalai topupu kothoma bo sani. Tongthainai togui kothmayung no sinai Semlal Deborma saboni mungui yapharka means bijap no saboni mungui dedicate khlaika haita hingke ohani tongthai kwrwi cherai rok no ohani nokthai kwrwi borok rok no bupha romoni Mohan Deborma no buma broto konna no hingke kothmayungni mung tongthainai togui ni hingke जों motamuti o gana o kisa thangui mano ohani tongthai kwrwi cherai rok no ohani nokthai kwrwi borok rok hingke answer wngkha A ohani tongthai kwrwi cherai rok no means bumungse tongthainai togui hingka. Okay. Tolao rijak kok butar ni bising bobo kubui ni sungo bobo जों o jagao soi bini phunuk mariba soi answer ni sungo hingke जों amo jotono Semlal Deborma no rwgui swngjak eba kwrwngjak hingke जों o jagao जों nugui mano tolao rijak kok butar ni bising bobo kubui 1991 bisio Semlal Deborma Solil Krishna Deborma soka mankha hingke maybe omo I think wrong wngui mano जों 1991 bo manya abo 1997 bisio Solil Krishna Deborma mukumu sokat semano hingke oro mo bobo kubui hindi sungo hingke to enamar chalia Semlal Deborma achaikha 1951 bisini 2 December salmario omobo chaya year khe chaka phia tarik chalia oro 2 November sengnani koktomani hingke bibo chalia Semlal Deborma 2020 Robindra sokat mankha hingke obo sana thangka hingke obo chakha hinmano जों tang hingke obo 2020 bo Robindra sokat man hingke Semlal Deborma 2003 bisio Tripura Rotno borok mankha hingke omo 2003 ya omoke 2004 ro simmano hingke oroni right answer wngkha C se oroni right answer. Okay hingke जों next o thanglainai hingke long trai ni ekolob bo thungnuk ni bwskango bo koklop nai ni koklop tong hingke
longtraine ekolobo thungnukno sabo sui ninga ke borongona Nanda Kumar Dev Burma ke bina a thungnukni puila bwkhago saboni koklop tong nising ke Dr. Bijoy Dev Burma ni ke answer ngai abo Dr. to kalia Bijoy Dev Burma obong nai answer tang hingkang ke bo thungnukno suinani sikang bini a koklopno poriwino bina koklopno naharino bina thungnuk asayo longtraine ekolob hone kaisa Dr. Bijoy Dev Burma ni koklop bijap tongo hingke aroni a longtraine ekolob koklopno naharino longtraine ekolob thungnuk suijago hingke abo Bijoy Dev Burma right answer baithang pungna simi khajai lihikna sanai khibima nung belai kaham dekhaika okok butang bo kothoma busani na harjakha hingke omongkha semai kothoma busani na harjakha ke semai kothoma busa hani to tong ke tongo answer C hatai rai bamra sini mata hatal ra chomol obongkha answer C semai omo mangtai bihimno yakari kalangmani yagulo onek bisi ba kwbangma bisi laimani yagulo ba sachiu obo wanchugu hingke abo answer wngkha semai kothoma busani khapangma huhu khorang koklop nai sachlang tripura tam ungna muchungjak hingke bo jagao longtrai hachuk chumui nokha bormora hachuk nai ke bo jagao longtrai hachuk ungna muchungjago ungna muchung o jaga longtrai hachuk answer sama tongo ang nongano salsa longtrai hachuk ni longtrai hachuk tangbi ngani abo chung akoklop porike saimanai haita hingke o jaga answer wngkha longtrai hachuk lama duari himrumna bo lama bangphailung buduk atikok kahap sana hingkai bo kotogo muri buduk omoni line haita hingke o jagao chung abo to nukliya haibeno bo koklop butang bo koklop ni naharjak chung omongkha hachuk koklop ni hingke omo wngkha Nikhil Dev Burma bai swijak hingke answer wngnai abo B tabuk phano Raima Sharma ni kothoma koklobo bo koklop bijap ni naharjak tabuk phano Raima Sharma ni kothoma phwrungjagui tongo second sem o kaisa koklop tabuk phano Raima Sharma ni kothoma sabusi hingke Sudonna Tripura hingke obo koklop bo bijap ni naharjak ni singo hingke omo wngkha tai imang ni tok hani koklop bijap ni mung hingke omo wngkha kaisa koklop je tabuk phano Raima Sharma ni kothoma hingke tai imang ni tok bisingo tabuk phano Raima Sharma ni kothoma kaisa koklop haita hingke oro answer wngmai A oke hingke chung next page nailaigrana oke hingke chung o jagao next page o nailaikhai tamnuk 37 sakni thwi twi charima ulo lengui lenglama logeno mai katal chana kholoi okok butang bo koklop naini hingke chung omo saimano hachuk gwnangui maichilui pino chung tabuk hwnwi kaisa Semlal Dev Burma bai swijak koklop ni butang sakni thwi twi charima ulo lengui lenglama logeno mai katal chana kholoi okok butang Semlal Dev Burma bai swijak oke tolani bo koklop ni koklop rogo sachlang kokthai kwbang khai swijaka omo wngkha answer chung saimano Budrai Dev Burma binaro sachlang kokthai rugui 5-6-7 tasik bo koklop ni bumung rui swijak hingke o jaga saboni koklop kwbang khe nukjaka hingke Budrai Dev Burma oboni answer Budrai Dev Burma tolao rijak kok butang ni bisingo bobo kubui ni singo hingke chung nainaikha hingke o jaga bobo kubui hingke chung o jaga nugo Purnochandra Dev Burma achaikha 1939 bisio hingke omo ule kintu 6 chawi tongkha a number Purnochandra Dev Burma 1939 bisio na achaio Onlin Dev Burma hingke achaikha 1930 hingke oro 1931 sirijak etomo chaya bobo kubui ni chung Nikhil Dev Burma achaikha 1941 hwnwi rijak hingke omo bo 1946 klainai hingke omo bo chaya koklop nai gupi bolop koloi 1947 sa achaio hingke omo bo chaya hingke oro asol soi answer hingke A omo wngkha oro kubui Purnochandra Dev Burma 1939 bisio achaio oke hatalo kora twi maisa kainai mayani biti abo yagra guntu yaksi masinga yagra guntu sarnai bukja thaiya tamo achuknai hingke oro masinga
थांनाय 2019 no masingano tui kaisa question phaikya maximum student no sibisinia answer bo maya masinga no tamucha ni phaikya angke option no tongo bubar blai bthai angke te kaisa tongo sakani thaisapani eba none of these angke masinga no sibisinia angke nang tamuno cha hani saimanlai angke baksa blai rikha baksa bthai hini rikha abo hainoke like pia masingano chung chao bokong si chao okay omong ongkha masingano tui 19 no question phaimani hatal okra tui maisa kainai mayani biti abo yagra guntu yaksi masinga yagra guntu kainai okay bukja thaita machunai chango ongkaro masinga right answer wa kobum kongsa kaikha wa pheko khagni khaikya saltalni tolao tongui bolong bubagra nono buksao tamo khlainai okay omo buksao khlainai suayo yango bini ringjao sanjao ongkhana suayo khulungjao okay omo suayo okay boroni kokthai ninga okay omo ongkha jeng jefuru bolong nayo huk khlainani bagui bolong rutugo okay abo bolong jefru nai mutai fru okok thai sabaga wa kobom kongsa kaikya wa pheko khagni khaikya bolo saltal ni tolao tongui bolong bubagra nono suayo bolong bubagra sabno hunja ke burasa no jeng mutai maru tangke bolong kha bini hini hunjago bolong muruknai burasa abunta bolong muruknai sabongke burasa abuni bagui bono suayo ngkara answer nai suayo angba nonoda khulum nini budi rong se khulumo oko butang bo thuno bin hajakha siari pantui sekal sabo sekal holong beseni jati ningke obujeng holong beseni jati hini mano angba nonoda khulum nini budi rong se khulumo ingke o jagao rin mela nei jeng jora kaisa chini tipra khodao ba chini tipra sarokbo rin mela ni rang manlai ke olo tasa bank no maso haiben chin goror bujilai au sona nangerok ni salai ingke o thungnogo holong besini jatiobo somplu hwnoi ba somplu golok rokno khoboi kwbangma rin melani rang mankha haibono bui jotono tongthoksa thokbai arang rino sbai khibai phia somplu khoroksa bo jagao nok nukhungo arang manmarok khoksakon sbai charilia baithang bania thungoi wani bania thungoi bo baithago rangri kwbangma aji phunukha afurno bihik akok sawi khwnal angbo nonoda khulum nini budi rong se khulum haita kogya kokchongkha nogo phaya tamo khlaya abo bo bihing no salia bolo rangri aji ui salsa tero dini hatingma sukka burung paitu bui afro bihik bono akok sata angbo nonoda khulum nini budi rong se khulum haita iko ingke abo holong besini jati kok iko thungnokni menangni pohor kothma yuno sabo sikya semlal deburma no jeng khongbai tongthainai togimano Narendra Deburma dasa jora kothma yung siyako Sunil Deburma langmani rokongo sikya okay Kunjo Bihari Deburma omongkha menakni pohor 2002 na maybe menangni pohor sabo singke Kunjo Bihari Deburma ধর্মনি মুং তুই जों তাইবো sewa kebeng bolai sinai nangmani kokthai khongko thmoyungo okok sabu san ধর্মনো তুই kwbangma borok tabu walayo suglaiyong layo nung mahai ধর্ম khlaio nung mahai ধর্ম khlaio ge taibo sewa kebeng bolai sinai warok boi layo kachap tui yang nung ধর্ম bahai khaio ang yang ধর্ম bahai abo hai naising malaya ge khongko thmoyungo okok sabu san ge abo Sumon Riang Reverend Sumon Riang okok sao walai lai taro ko bai Sumon Riang angke borok Kristani korok haita angke yang ke ko Punno Das Korom Das omrok angke Hindu ধর্ম eba ko kiton mosanai gita pat porinai abo hairok aborok no tui ধর্ম no butu thangnai rongke oro borok kok banglai okok Sumon Riang sao haita Roton Monini puila Shwari sabo Shwari means Sitsho hani manujeng okay Kuchi Krishna Pup Naran Santimoy Chakraborty Olindra Lal Tiripanga jeng saimano Roton Moni khoroksa Bangladesh ni phai Riang abo hai Riang dok pharokno bo kwbangma siano siriga kwbangma
lamatui borok no mo thangnani chaitokha hingke jara bini bokhai khoroksa sonnasi bono tui kwbangma kok kaham kaham motaino tui kok kaham kaham piro hingke bini sitio rok kwbangma wngkha arni bisingo puila sitio wngkha Khushi Krishna sadhu Khushi Krishna bini bumo haita hingke bini puila suwari sadhu Khushi Krishna Surya puja khonaimani pandolipi thaibisa suluk tong hingke omono kok borokni kok borokni laibungmao puila kwcham bijap swijak ba bijap ya bijap haike swijak hati lekha bai swijak Bangla script bai khe manmani abo saman hingke Shantimoi Chakraborty boroman hingke agolini Ujib Bario hingke omono kok borokni laibungmao jottoni kwcham nukmari means jottoni kwcham manmani kaisa kok borok kokthai swijak gas bijap tam tong hingka hingke jotono komthai means motaino saltal no motai rwma rok hingke aro जों सैजाक मानखा surya puja khalaimani hinai hingke aro kaibisik sluk tong hingke abo jotono montra si hingke 40 ta bini answer wngnai C 40 aro 40 ta sluk swijak mankha a bijabo haita okay hingke जों next thanglai next hingkai जों tam nukha nailagena gothok rodi tai soi kok phirok mung tolao rijak kutni saidinjak RAM I by RAM B ni rijak yango E F G H yango W X Y Z hingke o jagao pora sijak tongo yango ER tong hingke जों omono swkang milirwui oro bini answer nai Ostinogo hinui Ostinogo hingke जों abo bufru swijak nai hingke Ostinogo जों jodi okay Ostinogo nangmaliya hingke monakni pohor kaisa mankha monakni pohor जों saimano monakni pohor 2000 okay amphano maliya hingke langmani rukungo mankha G number nangmankha langmani rukungo 2003 ni mankha hingke G ni answer wngnai W hingke ikoro naidi E F G hingke G ni answer W iko na thaisa manma moisa answer jai thangkha G ni answer W hingke G ni tolao ikomo A ni line omo B ni line omo C ni line omo D ni line hingke obo nini option A B C D hingke G ni answer nang saimankha W hingke thaisa manma baisa iko nari jai thangkha tai to tolao W kwrui hingke ang tei sanase nanglaya thaisa manma baisa jai thangkha phiya oro H number hingka hingke जों iko Z hinui mano hingke borok o jagao kaham ke cherliya na 1980 omo kaisa kothoma yung Atul Deburma bai swijak hingke soi net rogo PDF file swnamoi rijak o kothoma yung hingke jagao जों nugo bini year 2005 phiya o jaga 2006 hinui rijak question wrong wngui mano hingke borok o 2006 hingke borok borok mwnang Naresh Chandra Deburma bai swijak kok borok Kromo Vikas hinui kok borok Kromo Vikas hinui a bijabo bo swika 1980 2006 bisio nongkhor phiya जों soi bijabo hingkai net o tongo dajak PDF swnamoi aro 2005 to jai hock jespano tobo answer abo A nokolai ta hingke E Ostinogo hingka hingkai 2000 o swijago ba karijago monakni pohor hingka hingke Y 2002 o langmani rukung 2003 1980 2006 phiya omo wrong 2005 wngna khlaimani okay je wngmani wngkha tolao rijak kok butangni bising bobo soya mane o kok butangni bising bobo chayang chong bamrai sasongni mangtang abo kaisa kothoma bwsado bamrai sasongni mangtang omo Sunil Deburma swimani bamrai sasongni mangtang kothoma bwsa bamraini hikni mung Kosomty hingke bobo soyang chong obo chawi tong aro Kosomty no bamrai sasongni mangtang kothoma bwsao bamrai song UIGP ni rang mankha ni chong omobo chakha borok rang mankha rang mane loan hai system tang karo mankha okay omobo chakho omobo chao bamrai sasongni mangtang kothoma bwsao rotia bamrai no yongringo omobo chai tongo hingke last ni obo bamrai sani mangtang kothoma bwsao bamrai hatio bihigno mathia kongbori pairikha bamrai washon bol phaljao rangri krijak haikeno bihigno mathia pairina hinui bazaro tlangai thangmani hingke mathia oro kong ni si pairoi phiya o jaga kongbori pairikani saka hingke obo chaya o jaga answer wngnai D tal kwchang yorklai thang koklo bijabo thaibisi koklop tong nifai hingke maybe ang je saimama mote hingka hingke o jagao 24 na 28 hingke o jaga option chasi chaya hingke ani mote hingke o jaga kaisa phano option chaya hingke answer oro kaisa phano gothok ya ta answer
24 एबा 28 बुसुक आंरो थागोन सिंगार बो नांनि बिसे बय थाका दोके 28 28 कॉकलॉक से जागा दं हनै आं बिजाबो नाय नुखांगे फिया ऑप्शन बाय काइसे पनो इनको थोजा केरो आंसर क्रिचानि मान 28 इन यावन आंसर इनके बुसु 49 इनके yang last टेक इसे 50 गथौर दिताय सय कक किनो तला रिदा कुटनि साइड इनके सेम अमो हायनो अमोके क्लासिफायर न रिदिका ओके मानै इनके जों मानै दाम हनाय मानै थाइसे दाहनाय मानै गायसे दाहनाय मानै खरसा दाहनाय मानै थपसा दाहनाय दामनो मान नों न वानसुग नाय ओके द आं काइसे हलं नरम का एप नंबर हलं नि आंसर नाय खरसा तंगिया हलं थपसा बंगिया हलं के बुथाय हायनि बागै जों हलं थाइसे हायनि रमका ओके अबनि आंसर W एफ नि आंसर W के एफ नि आंसर W गाय ए आंसर बो जाय तंका डी आंसर बो जाय तंका के थाइनि आंसर तंग्राका के नों ताय थाइसे माना नांनाय ओके इनके आं ताय काइसा तै नायथिका इनके तैनि तामुनाय तै थाइसे फाइ फाइ तै काइसा तैनो जीवन जों काइसा हनै लेखाया तै खरसा तै थपसा ओंखाय जों तै तो खरसा इया तै थपसा ओंखाय जी नि आंसर Z इनके जी बियां थाङा जी नि आंसर Z ओंखाय को ताबुखाय सयसे आनि आंसर फायदा ओंखाय आंसर नाय D ताय नास नांलिया ता ओंखाय इनि नाम्बार को मानै बाय इनके तामिलिखा मानै बाय इनके काइसा बखर होंखाय खरसा kata X, S number Y, ओंखाय को Y, H नि तला Y, गाबोन आंसर D. ओंखाय हा खाख्लायाव नरक बुजिया रक तंमनि बुजि मान खाबा नुगिया रक तंमनि नुगै मान खना नै जतन काहाम के एग्जाम बिदि 29 सेप्टेम्बर जतन जराव थांबायदि काहाम के ऑप्शन जे तंग्रे काहाम के परिवि नाय आबुनि यागुलो टिकमार एबा रिकनानि काहाम के रिकति इनके आशिक न जतन बेस्ट ऑफ लक इन बागे और नंसित नेक्स्ट वीडियो दातिन फाइतंग आं जरा मान खांके नेक्स्ट वीडियो फाइ फिनाय इनके नरक ना सिंगि तंगि ओके जतन हरका